dibaca saban terus. Kemudian maka baca olehmu akan doa yang dipesan dengan dia oleh Rasulullah SAW akan Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha. Ya Hayy ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram la ilaha illa anta birahmatika astaghits wa min 'adzabika astajir wa la takilni ila nafsi tarfata 'ainin wa aslih li sya'ni kullahu bima aslahta bi 'ibadikas shalihin. Wahai Tuhan yang hidup lagi berdiri sendiri, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Engkau. Dengan rahmat-Mu aku meminta tolong, dan daripada siksa-Mu aku berlindung. Janganlah Engkau serahkan aku kepada diriku walaupun hanya sekejap di mata, dan perbaikilah segala urusanku seperti mana Engkau perbaiki urusan hamba-hamba-Mu yang saleh. Kemudian maka baca olehmu akan doa yang dibaca akan dia oleh Nabi Isa alaihissalam, yaitu Allahumma inni asbahtu la astati'u an daf'a ma akrah wa la amliku naf'a ma arju wa asbaha al-amru biyadika la biyadi ghairik wa asbahtu murtahinan bi'amali fala faqira afqara minni ilaika wa la ghaniya aghna minka anni. Allahumma la tushrik bi aduwi wa la tasuk bi sadiqi wa la taj'al musibati fi dini wa la taj'al dunya akbar hammi wa la mablagha ilmi wa la tusallit alayya man la yarhamni. Ya Allah, sesungguhnya jadikanlah aku tiada dapat menolak apa-apa yang aku benci akan dia, dan aku tiada memiliki kemanfaatan daripada apa yang aku harapkan, dan jadikanlah segala urusanku di tangan-Mu, bukan tangan orang lain, dan jadikanlah aku terikat dengan amalanku sendiri. Maka tiada orang yang fakir yang lebih fakir daripada aku, dan tiada orang yang kaya yang lebih kaya daripada Engkau. Ya Allah, janganlah Engkau sukakan akan musuhku, dan janganlah Engkau jahatkan aku akan kawanku, dan janganlah Engkau jadikan musibahku pada agamaku, dan jangan Engkau jadikan dunia ini sebesar-besar ceritaku, dan jangan pula Engkau jadikan dunia ini kesudahan daripada ilmuku, dan jangan Engkau kuasakan ke atasku dengan sebab dosaku akan orang yang tidak menaruh belas kasihan kepadaku. Baik tuan-tuan, kita akan terus pengajian ini sampai pukul 11.30, kurang lebih 1 jam lagi kita bawa bunyi. Nah, karena satu pengajian dari pagi ini, jadi bagi kita boleh berehat sedikit dalam 5 menit, kita berqasidah dulu insyaAllah. Nah, lebih longgar sedikit kita. Silakan kumpulan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anara al-wujud bi tal'ati khairil bariyah sayyidina Muhammad. Anara al-wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, hendaklah engkau bahagikan segala waktumu yang kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari itu atas 4 bahagi. Jadi setelah sembahyang subuh, sementara menunggu matahari terbit, lebih kurang dalam, kalau setelah sembahyang subuh mungkin setengah jam lebih kurang. Kalau sampai matahari naik 1 galah, itu dekat 1 jam. Jadi dibagikan kepada 4 macam, 4 bahagi. Terus bahagi pertama. Bahagi pertama membaca segala doa yang datang daripada Rasulullah SAW dan daripada sahabat dan daripada orang yang saleh-saleh itu. Bahagi kedua membaca segala tasbih dan zikir, dan engkau ulang-ulang segala yang demikian itu dengan tasbihmu. Jadi kita ulang-ulang dengan menggunakan tasbih. Tasbihnya perlu. Tasbih ini tidak bid'ah. Di zaman Nabi orang mengira dengan batu, dengan biji korma, cuma dia tak berangkai. Biji korma sebiji-biji, ambil sini letak sini. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ataupun dengan guna subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yang sekarang dia pakai yang namanya, ya karang lah, nak baju mudah, supaya perhatian kita ketika berwirid itu kepada makna wirid, bukan kepada bilangan. Coba kalau kita berzikir sama 100 kali, kita guna yang ini, kita ganggu khusyuk kita. Ini baru sekali 15, ini 2 kali dah 30 dah, 3 kali dah 45 lah. Jadi memori kita kepada bilangan, bukan nak khusyuk kepada makna yang sedang kita baca. Jadi bila ada tasbih mudah, jumpa yang panjang ni, mana cukup 100 kan? Senang. Kita gaduh fikiran kita
memikirkan berapa bilangan yang kita baca, kita tumpu kepada khusyuknya, kepada makna bacaan tersebut. Itu yang maksud beliau, engkau ulang-ulang segala yang demikian itu dengan tasbihnya. Terus Bahagi ketiga membaca Al-Quran. Bahagi keempat tafakkur dan muraqabah. Maka hendaklah engkau pikirkan akan segala dosamu dan kesalahanmu dan kejahatanmu dan taksirmu pada berbuat ibadah, supaya engkau jauh daripada segala kejahatan itu serta taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan supaya engkau sungguh-sungguh berbuat ibadah. Fikirkan lagi olehmu akan sesuatu yang mendatangkan bagi yang membawa siksa Allah yang sangat sakit dan murkanya yang sangat besar, supaya engkau terpelihara daripada yang demikian itu, dan engkau kasatkan berbuat kebajikan kepada segala muslimin, dan engkau niatkan atas bahawa tiada engkau sibuk pada sekalian hadimu itu melainkan dengan ibadah kepada Allah, dan seyogianya bahawa engkau pilih akan segala ibadah itu yang terlebih afdal, dan seyogianya hendaklah engkau fikirkan akan hampir matimu itu supaya engkau tiada terkenang-kenang akan kesukaan dunia dan kekayaannya. Hendaklah engkau jadikan segala zikir dan segala tasbihmu itu 10 kalimat. Yang pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah yang bersendirian. Tiada sekutu baginya, di tangannya segala kebaikan dan dia berkuasa atas segala sesuatu. Yang kedua, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah yang memiliki segala kerajaan dan kebenaran dan yang menampakkan yang jalan yang lurus. Yang ketiga, la ilaha illallahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa bainahuma al-azizul ghaffar. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah yang Maha Esa, lagi Maha Gagah, Tuhan yang memiliki segala langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya, Tuhan yang Maha Gagah lagi mengampuni. Yang keempat, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Maha suci Allah dan segala pujian bagi Allah, dan tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah, dan Allah Maha besar dan tiada daya dan upaya kecuali hanya dengan pertolongan Allah yang Maha tinggi lagi Maha agung. Yang kelima, subuhun qudus rabbul malaikat wal ruh. Maha suci Allah lagi Maha bersih, Tuhan kami dan Tuhan malaikat dan ruh. Yang keenam, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Maha suci Allah dengan segala pujian, Maha suci Allah yang Maha agung. Yang ketujuh, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa as'aluhu at-taubata wal maghfirah. Aku memohon ampun kepada Allah yang Maha agung, yang tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Dia, yaitu Tuhan yang hidup yang berdiri sendiri. Aku memohon kepadanya akan taubat dan keampunan dosa. Yang ke-8, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Ya Allah, tiada yang menghalang bagi apa yang Engkau berikan karunia, dan tiada yang memberi karunia bagi apa yang Engkau halangkan, dan tiada yang dapat menolak bagi apa sahaja yang Engkau putuskan, dan tiada memberi manfaat akan sesuatu kekayaan dirimu oleh orang yang kaya. Yang ke-9, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Ya Allah, jujurlah rahmat dan salam sejahtera kepada junjungan kami dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya serta para sahabatnya. Yang ke-10, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Dengan nama Allah yang tiada dapat memberi mudarat dengan berkat menyebut namanya oleh sesuatu yang ada di bumi ataupun di langit, dan Dialah Tuhan yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ulang-ulangkan olehmu setiap satu daripada sekalian zikir, tasbih dan doa ini 100 kali ataupun 70 kali ataupun 10 kali, yaitu sekurang-kurangnya, supaya jadi perhimpunannya itu 100 kali. Jadi tadi zikir, kan zikir ini banyak yang dibaca selepas subuh, selepas asar. Al-Ghazali rahimahullah memilih 10 macam zikir tadi. Jadi zikir itu zikir pilihan Imam Al-Ghazali, macam obat lah. Dia racikan Imam Ghazali, dia susunan beliau. Dengan cara ini memudahkan untuk hati kita jadi bersih. Jadi bagi mereka yang, kan kitab ini besar, doa ada dalam kitab bekal akhirat ya, yang 10 zikir pada muka surat 136. Muka surat 136, zikir yang 10 itu dengan sedikit berbeza riwayatnya, kadang menyesuaikan dengan riwayat yang ada dalam kitab Sayyidus Salikin dan yang ada dalam kitab Ihya Ulumuddin. Jadi sudah ada pada muka surat 136. Nah, jadi yang ini kena bawa sejak lepas subuh pun kena baca.
10 macam zikir pilihan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Terus. Dan lazimkan olehmu akan segala wirid-wirid ini serta jangan engkau berkata-kata dahulu daripada terbit matahari. Kerana tersebut dalam hadis Nabi SAW bahwasanya yang demikian itu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 orang sahaya daripada anak Nabi Allah Ismail alaihissalam, yaitu mengucapkan zikir yang tersebut itu kemudian daripada salat subuh hingga terbit matahari, padahal ia tiada berkata-kata itu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya daripada anak Nabi Allah Ismail alaihissalam. Terus. Pasal ke-7 pada menyatakan adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Macam sekarang ini lah. Kan setelah terbit matahari sampai gelincir matahari, artinya apa yang patut kita kerjakan di waktu pagi. Terus. Dan apabila terbit matahari sekira-kira segala, maka hendaklah engkau solat 2 rakaat. Dinamai akan dia solat sunat isyraq. Kerana sabda Nabi SAW, man shalla al-fajr fi jama'atin thumma qala yadhkurullah ila tulu'i syamsi thumma shalla raka'atayn kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umratin tammatin. Barang siapa salat subuh berjamaah kemudian maka duduk ia berzikir akan Allah hingga datang kepada terbit matahari, kemudian maka salat ia 2 rakaat, nescaya adalah dianugerahi pahala baginya seperti pahala haji dan umrah dengan sempurnanya. Masya Allah. Jadi berzikir mulai selepas sembahyang subuh sampai terbit matahari mendapatkan pahala seperti haji dan umrah yang sempurna. Inilah haji orang miskin, umrah orang miskin. Saban hari kita buat haji dan umrah, artinya saban hari dapat pahala haji dan umrah. Dengan duduk selepas sembahyang subuh dan kita keluar dari masjid selepas sembahyang sunat isyraq. Sembahyang sunat isyraq ini dalam mazhab kita Syafi'i dikategorikan awal sembahyang duha. Awal sembahyang duha. Jadi dalam kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i tidak disebutkan sembahyang sunat isyraq, tapi disebutkan sembahyang duha. Nah, jadi sembahyang isyraq ini awal-awal, bahagian awal daripada sembahyang duha. Sembahyang duha kan 8 rakaat. Waktunya mulai terbit matahari segala tadi sampai lebih kurang 5 menit sebelum waktu zuhur. Macam sekarang ni masih masuk lagi waktu sembahyang sunat duha. Baik, macam mana menghitung lebih kurangnya waktu sembahyang isyraq ini? Kan kalau tadi pukul subuh berapa? Pukul 5. Tadi Kuala Lumpur 5 berapa? Bukan Kuala Lumpur. 5.40. Anggaplah 5.40, sudah senang kita kira. Kalau subuh masuk pukul 5.40, maknanya terbit matahari tambah 1 jam 10 menit. Jadi berapa? Pukul 6.50 itu baru mula terbit bulatan matahari. Dari bulatan matahari mula terbit sampai dia nampak satu galah, satu pengait daripada pengait kelapa sawit, satu galah, satu lembing ya, itu makan masa 27 menit. Artinya pukul 6.50 campur lagi setengah jam lah kata, lebih kurang pukul 7 berapa? 20 menit itu masuklah waktu sembahyang duha ataupun sembahyang isyraq ataupun sembahyang hari raya, sudah masuk waktu 7.20 menit ya. Artinya selepas sembahyang subuh, masuk waktu subuh, campurkan 1 jam 10 menit, campur lagi setengah jam. Jadi 1 jam 40 menit lah. Jadi kalau subuh tadi pukul 5.40 tambah 1 jam 40 menit bermakna pukul 7.20 menit masuk waktu duha ataupun waktu isyraq. Jadi berdiam di masjid mulai sembahyang subuh sampai pukul 7.30, kata sembahyang dulu sembahyang isyraq 2 rakaat. Nanti pukul 9, pukul 10 sembahyang lagi sembahyang duha. Sembahyang duha ke tarawih ke witir ke kita boleh buat kredit, boleh buat sekaligus, tak apa, kredit pun tak apa. Sembahyang duha kita buat terus 8 rakaat boleh. Kita nak buat dulu pagi tadi sebelum pukul 8 buat dulu 2. Nanti pukul 11 buat lagi pula 2.
pukul 12 buat lagi 4, boleh. Macam kita buat sembahyang tarawih kan? Malam itu kita mengantuk sangat, agak 10 rakaat kita boleh balik dulu lah, tidur dulu, nanti pukul 2 kita bangkit tambah lagi 10. Itu namanya sembahyang buat kredit. Bukan kata kredit kereta mana lah, sembahyang buat ada kredit ya. Sembahyang sunat. Di tarawih 20, tak larat buat 10, tak larat tak 10 saja buat 10 dulu. Macam tawaf di Mekah boleh, kredit boleh. Kita 3 kali pusing tak larat, berehat dulu lah. Rehat dulu, nanti sambung balik. Boleh buat macam. Jadi sembahyang duha pun boleh, tarawih pun boleh, dan witir pun boleh kita buat demikian. Ba'diyah boleh, qabliyah pun boleh. Ba'diyah zuhur kita buat 2 rakaat di masjid, nanti balik ke rumah buat lagi 2 orang boleh. Kalau tak buat 4 sekali. Orang banyak yang salah faham. Kalau dah buat tadi dah habis lagi, dia boleh kita buat dengan cara kredit sedikit demi sedikit. Terus. Maka seyogianya jangan engkau tinggalkan sholat subuh serta berjamaah, dan sekurang-kurang berjamaah itu 2 orang, imam dan makmum. Dan jikalau dengan istrinya sekalipun kerana menghasilkan pahala berjamaah itu, mungkin kita uzur, kita sembahyang berjamaah di rumah dengan istri kita, dengan anak kita pun dah dapat pahala. Dah dapat 27 orang ni, 27 keping. Cuma berapa nilainya? 10 ringgit, 50 kah, 100 kah, ya kan? Tetap dapat 23 keping. Kualitinya tentu tak sama dengan orang yang pergi ke masjid, tak sama dengan yang duduk di saf yang pertama. Terus. dan seyogianya jangan engkau tinggalkan sholat 2 rakaat sholat sunat isyraq itu. Inilah niat sholat sunat isyraq. Usalli sunatul isyraq di raka'atain lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Saja aku sholat sunat isyraq 2 rakaat kerana Allah Ta'ala, Allah Maha Besar. Baca olehmu kemudian daripada Al-Fatihah pada rakaat yang pertama qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Al-Fatihah qul huwallahu ahad. Jadi kebanyakan sembahyang sunat. Sembahyang sunat apabila tidak ada disebutkan Nabi kita membaca setelah Fatihah surah tertentu, maka elok baca qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat yang pertama dan qul huwallahu pada rakaat yang kedua. Yang ini dia punya kata langganan dia. Kalau sembahyang sunat itu ada surah yang tertentu yang Nabi kita baca yang pula elok. Takdir tak ada apalah, tak waris daripada Nabi surah apa, elok baca pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah qul ya ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad. Kata Abdullah bin Umar, aku perhatikan Nabi kita selama 1 bulan apa yang Nabi kita baca pada qabliyah subuh setelah surah Al-Fatihah. Sebulan Nabi kita baca qul ya dengan qul huwallahu ahad. Maknanya Nabi kita sangat gemar membaca surah qul ya ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad. Terus. Dan kemudian daripada beri salam maka baca olehmu doa ini. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-yawma 'afiyatan wa ja'a bisyamsi min matla'iha. Allahumma rzuqni khaira hadzal yawmi warfa' 'anni syarrah. Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Segala puji bagi Allah yang menjadikan kebaikan pada hari ini dan kembali memunculkan matahari daripada tempat terbitnya, ya Allah. Kurniakan kebaikan hari ini, hindarkan aku daripada kejahatan hari ini. Ya Allah, berikan nur cahaya pada hatiku dengan nur hidayahmu, seperti mana yang engkau berikan nur ke atas bumi dengan nur mataharimu. Buat selama-lamanya dengan rahmatmu yang maha pengasih lagi maha mengasihani. Dan selepas itu maka salatkan pula akan salat sunat istikharah 2 rakaat. Inilah lafaz niatnya. Usalli sunatul istikharah di raka'atain lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Saja aku salat sunat istikharah 2 rakaat kerana Allah Ta'ala, Allah Maha Besar. Seperti yang lagi akan datang kaifiatnya. Maka jikalau ada bagimu suatu hajat yang tiada dapat tiada engkau pergi kepadanya, maka baca olehmu Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kun wijhati fi kulli jihatin wa maqsadi fi kulli qasdin wa ghayati fi kulli sa'in wa manja'i fi kulli shiddatin wa hammin wa wakili fi kulli amrin wa tawallani tawalliyah mahabbatin wa anayatin fi kulli halin. Setelah itu engkau kerjakan hajatmu itu, demikianlah engkau kerjakan pada tiap-tiap ada hajatmu yang tiada dapat tiada mengeluarkan engkau daripada sibuk dengan zikir. Dan hendaklah engkau niatkan pada pertengahan pekerjaanmu itu berpaling kepada hak Allah Subhanahu wa ta'ala pada pekerjaan itu.
Maka jikalau tiada bagimu hajat kemudian daripada solat 2 rakaat, yakni solat istikharah itu, maka hendaklah engkau mengaji Al-Quran, berzikir ataupun mengaji ilmu yang memberi manfaat kepada dunia dan akhirat seperti yang lagi akan datang sebutannya itu. Maka apabila sampai sekira 1/4 hari, maka hendaklah engkau perbuat solat sunat duha 2 rakaat, yaitu sekurang-kurangnya, atau 4 rakaat ataupun 6 rakaat ataupun 8 rakaat, kerana bilangan rakaat itu ada tersebut dalam hadis Nabi SAW. Maka jika hendak engkau simpankan pada 2 rakaat itu jua, inilah lafaz niatnya. Usolli sunat duha rakaatain lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Saja aku solat sunat duha 2 rakaat kerana Allah Ta'ala, Allah Maha Esa. Maka baca olehmu pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Al-Fatihah wasyamsu wa duhaha, dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada Al-Fatihah wal laili idza yaghsha. Apabila selesai engkau mengerjakan salat sunat 2 rakaat itu, maka banyakkan olehmu mengucap istighfar dan salawat atas Nabi SAW, dan itu baca olehmu Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada khalqillahi wa bidawami mulkillah 10 kali. Selepas itu baca olehmu 2 doa yang engkau gandaki daripada doa yang kemudian daripada solat dahulu itu. Syahadat tiada solat ratibah, yakni tetap pada antara terbit matahari hingga gelincir matahari itu, melainkan solat isyraq dan solat sunat duha itu jua. Maka jika ada yang lebih waktu daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkau kerjakan di dalamnya sesuatu daripada engkau 4 perkara. Perkara yang pertama, sembahyang duha tadi itu mengimbangi sembahyang asar di waktu petang. Kan sehari 12 jam. Jadi yang di waktu pagi sembahyang subuh, waktu petang sembahyang maghrib, tengah-tengah hari sembahyang zuhur. Kalau sebelah petang ada sembahyang asar, pagi-pagi apa dia? Nah, elok diimbangkan dengan sembahyang sunat duha 1/4 hari. Macam juga sembahyang asar 1/4 hari di sebelah petang, 1/4 hari di sebelah pagi kita sembahyang sunat duha. Nah, setelah sembahyang duha, kalau terbagi daripada waktumu, kata beliau, hendaklah engkau isi waktumu itu dengan salah satu daripada 4 perkara yang dia akan sebutkan ini. Terus, perkara yang pertama, hendaklah engkau kerjakan dalam waktu itu untuk ilmu yang memberi manfaat pada agama, dan yang engkau sibuk dengan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama itu, seperti ilmu yang lebih daripada yang diperlukan atasmu fardu ain, seperti yang dikerjakan oleh kebanyakan manusia yang tiada mengambil ilmu pada guru yang baik lagi mursyid. artinya hendaklah engkau belajar ilmu yang fardu ain, itu yang didahulukan di waktu pagi tersebut. Kita ini banyak silap mendahulukan, silap priority. Waktu badan kita lagi segar pagi-pagi, memori kita pun lagi segar pagi-pagi, kita kira dunia. Dah petang-petang badan kita lara, baru nak kira agama, baru nak kira syurga, baru nak kira mencari keridhaan Allah. Pagi-pagi nak kira hawa nafsu, menghiburkan dunia banyak-banyak. Dah tak lara petang-petang, baru nak kira nak cari akhirat. Sepatutnya pagi-pagi yang badan segar dan sehat itu digunakan untuk mencari akhirat. Terus, kata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala. sudah kita sebutkan yang 7 itu kan, yang tadi malam. Terus yang petang kemarin. Dan yang menambah pula penglihatan hatimu dengan aib dirimu, dan menambahkan pengetahuanmu dengan ibadah kepada Tuhanmu Azza wa Jalla, dan mengurangkan gemarmu kepada dunia dan menambah gemarmu kepada akhirat, dan membukakan dia mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu, hingga engkau peliharakan akan dia dan dia melihatkan dia akan engkau atas tipu syaitan dan perdayanya. Segala ilmu yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Bidayatul Hidayah itu ialah ilmu yang memberi manfaat seperti yang hamba terjemahkan ilmunya itu dalam kitab ini. Demikian lagi disebut ilmu yang memberi manfaat itu dalam Ihya Ulumuddin dan dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin bagi Imam Al-Ghazali. Dan demikian lagi ilmu yang memberi manfaat itu tersebut dalam Minhajul Abidin dan kitab Al-Arba'in fi Usulil Din bagi Imam Al-Ghazali pula. Demikian lagi segala ilmu tasawuf seperti kitab tasawuf yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahab Asy'arani rahimahullahu ta'ala, yaitu bernama Madarijus Salikin, dan kitabnya yang bernama Al-Uhudul Muhammadiyah dan Uhudul Masyayikh, dan kitabnya yang bernama Al-Jawahir wal Durr, dan kitabnya yang bernama Al-Yaqut wal Jawahir, dan lainnya daripada karangannya.
dan ilmu tasawuf itu ilmu yang memberi manfaat pada agamamu dan akhiratmu. Demikian lagi segala karangan Syekh Ibnu Athaillah seperti kitab yang bernama Miftahul Falaq dan kitabnya yang bernama An-Tanwiru fi Isqatul Tadbir dan kitabnya yang bernama Al-Hikam dan yang lainnya dan seperti kitab Al-Awarifu wal Al-Ma'arif bagi Syekh As-Saharuwardi dan seperti kitab Ar-Risalah Al-Qushayriyah dan lainnya yang dinamai kitab-kitab tasawuf. Hasil bahwasanya segala fan ilmu tasawuf itu semuanya ilmu yang bermanfaat pada agama dalam dunia dan akhirat. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wa hadzal fannu min al-'ilm an-nafi' qad jama'nahu fi kitab Ihya Ulumuddin fa in kunta min ahli tahassilhu wa'mal bihi summa 'allimhu wad'u ilayhi faman 'alima dzalika summa 'amila bihi summa da'a ilayhi fa dzalika yud'a 'aziman fi malakutis samawati bi syahadati Isa alaihi salatu wassalam. Dan fan ini yaitu pelajaran ilmu tasawuf yang tersebut dalam Bidayatul Hidayah dan lainnya itu yaitulah setengah daripada ilmu yang memberi manfaat. Hanya saya telah aku himpunkan akan ia dalam kitab Ihya Ulumuddin. Maka jikalau ada engkau daripada ahlinya, maka hasilkan olehmu akan ia dan amalkan olehmu dengan dia. Kemudian maka ajarkan olehmu akan ia dan suruh olehmu kepadanya akan seorang untuk mengaji akan ia dan mengamalkan ia. Maka kalau engkau termasuk ahlinya membaca kitab Ihya, silahkan, kata beliau. Kitab Bidayatul Hidayah yang ada di hadapan kita ini sebenarnya pra kepada kitab Ihya Ulumuddin ataupun matrikulasi kepada kitab Ihya Ulumuddin. Ketika Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengarang Ihya Ulumuddin, kitab itu kan tebal. Mungkin orang pun rasa segan nak baca karena tebal sangat. Jadi Al-Ghazali rahimahullah ta'ala membuat muqaddimah, membuat matrikulasi, membuat pra kepada kitab Ihya, yaitulah Bidayatul Hidayah yang ada di hadapan kita ini. Nanti di akhir kitab Al-Ghazali akan bercakap, di akhir kitab yang kita baca ini, dia katakan engkau merasa seronok baca kitab yang ini dan merasa bermanfaat dalam kehidupanmu dengan membaca Bidayatul Hidayah ini, lanjutkanlah kepada kitab Ihya Ulumuddin. Di sana engkau akan menemui lautan ilmu yang tidak bertepi. Dan kalau engkau membaca kitab Bidayatul Hidayah ini dan engkau berkata di hatimu, kitab ini tak ada apa sangat memberi manfaat kepada aku. Kalau kamu berkata macam itu dalam hatimu, kata Ghazali, carilah syaitan yang kurnia pandai mengajarkan engkau apa yang baca kitab aku dari kata. Karena engkau rasanya tak sedap kitab ini kata. Carilah gurumu daripada syaitan dia kata, yang pandai mengajarkan engkau, yang kononnya dunia ini baguslah bagi engkau dan sebagainya. Tapi dia doalah kepada kita semua supaya bila kita dah baca Bidayatul Hidayah ini, kita rindu kepada kitab yang berikutnya, yaitu Ihya Ulumuddin yang penuh dengan rahasia yang tidak bertepi itu. Seterusnya. Maka manusia mengetahui yang demikian itu dan mengamalkan akannya, kemudian maka mengajar ia akan ia dan menyeru akan orang kepada manusia adalah yang demikian itu dinamai akan orang yang besar martabatnya dan dipanggil oleh malaikat dalam alam malaikat dengan saksi Nabi Isa alaihissalam. Maka apabila selesai engkau daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu dan engkau amalkan akan ia serta engkau perhias pada zahir dirimu dengan mengerjakan segala ibadah yang zahir dan engkau jauhi segala maksiat yang zahir dan engkau perhias batinmu dengan mengerjakan ibadah yang batin itu seperti bersifat engkau dengan segala sifat dan kepujian dan engkau jauhi maksiat yang batin itu seperti takabur dan ujub dan riya dan sum'ah dan barang sebagainya seperti yang lagi akan datang pada bab yang keempat dan bab yang kelima insyaallah. Jikalau ada lebih waktumu daripada mengerjakan yang demikian itu, maka tiada mengapa bahwa engkau sibuk dengan menuntut ilmu fiqh supaya engkau ketahui dengan dia masalah yang nadir, yaitu yang sedikit diamalkan pada ibadah, dan supaya mengetahui engkau akan jalan mempertengahi antara manusia yang berbantah-bantahan pada ketika mereka itu berhadap kepada syahwat mereka itu. Maka menuntut yang demikian itu kemudian daripada selesai yang tersebut dahulu itu, yaitu daripada jumlah fardu kifayah bukannya fardu ain. Tetapi jangan engkau tinggalkan segala wiridmu dan segala zikirmu sebab engkau sibuk pada menuntut ilmu yang fardu kifayah itu. Maka jikalau engkau sedang pada mengamalkan segala wirid dan segala zikir dan ibadah, padahal gemar engkau pada menuntut ilmu fiqh yang fardu kifayah itu, maka ketahui olehmu bahwasanya adalah bagimu syaitan yang bersembunyi dalam hatimu, yaitulah penyakit yang tersembunyi di dalam hatimu yang membawa kepada binasamu di dalam akhirat. Maka menuntutmu pada ketika itu bukan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala dan bukan kerana akhirat, dan hanya saja tuntutanmu itu
tuntutmu itu semata-mata karena berkehendak akan dunia jua seperti harta dan kemegahan dan kebesaran, maka tak kala itu sukalah syaitan kepadamu. Maka jika engkau coba akan dirimu beberapa masa pada mengerjakan segala wirid dan segala zikir dan segala ibadah, maka tiada segan dirimu daripada mengerjakan yang demikian itu. Bahkan setelah itu dirimu sangat gemar pada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu, dan tiada engkau kehendak dengan menuntut ilmu itu melainkan kerana Allah Subhanahu wa taala, maka yang demikian itu lebih afdal daripada segala ibadah, kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi afdalu 'inda Allah min as-salati was-siyam wal hajj wal jihad fi sabilillah azza wa jalla. Maksudnya menuntut ilmu yang memberi manfaat itu terlebih afdal kepada Allah Subhanahu wa taala daripada salat sunat dan puasa sunat dan haji sunat dan perang fisabilillah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi yawman khairun min siyami salati ashhur. Menuntut ilmu yang memberi manfaat sehari terlebih baik daripada puasa sunat 3 bulan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami lailatin. Menuntut ilmu yang memberi manfaat 1 saat terlebih baik daripada salat tahajud semalaman. Perkara yang kedua, bahwa Jadi masalah kelebihan untuk ilmu ini kemarin pun disebutkan kan, ada pasal yang kelebihan orang yang mencari ilmu. Ada yang bertanya kepada saya, kan dikatakan bahwa belajar 1 bab daripada ilmu itu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. 1 bab sudah kita belajar, tidak berapa bab yang kita belajar pagi ini lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Maksudnya sembahyang 1000 rakaat yang belum digandakan pahalanya. Itu maksudnya. Sama dengan kan, siapa yang baca qul huwallah 3 kali, pahalanya sama dengan apa? Baca Quran sekali, ya kan? Siapa baca qul huwallah 3 kali, pahalanya sama dengan membaca Quran keseluruhannya. Maksudnya baca qul huwallah 3 kali itu sama pahalanya dengan membaca keseluruhan Quran sebelum dia digandakan pahalanya. Seandainya dia membaca Quran keseluruhannya, itu pahalanya besar lagi. Itu maksudnya akan diganda-gandakan lebih banyak lagi. Itu maksudnya. Terus perkara yang kedua, bahwa engkau tiada kuasa atas menghasilkan ilmu yang memberi manfaat itu, dan tiada kuasa menuntut akan dia, tapi engkau masyghul dengan ibadah yang sunat daripada zikir dan membaca Al-Quran dan mengucap tasbih dan mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka yang demikian itu daripada derajat al-abidin, dan itulah tarekat as-salihin, dan adalah orang yang demikian itu setengah daripada orang yang dapat kemenangan di dalam dunia dan akhirat. Tetapi hendaklah ibadah orang itu dengan ikhlas kepada Allah Ta'ala, dan jangan riya dan ujub dan takabbur, kerana firman Allah Ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Artinya tiada disuruh akan mereka itu pada berbuat ibadah melainkan karena menyembah Allah Ta'ala, padahal mereka itu tulus ikhlas kepada Allah Ta'ala. Perkara ketiga, bahwa masyghul engkau dengan sesuatu yang menyampaikan dengan dia akan berbuat kebajikan kepada muslimin, dan engkau berbuat akan sesuatu yang memasukkan dengan dia itu akan kesukaan ke dalam hati orang mukminin, atau engkau berbuat akan sesuatu yang memudahkan dengan dia segala amal yang soleh, seperti berkhidmat kepada fuqaha dan solehin dan ulama sufiah dan ahlul din, yakni orang yang beragama, dan berkhidmat kepada segala guru kita, dan berulang-ulang pada mengerjakan pekerjaan mereka itu, dan mengusahai pada menyampaikan kehendak mereka itu, dan memberi makanan dan pakaian akan fuqara dan akan orang miskin, dan berulang-ulang ziarah kepada orang yang sakit, dan berulang-ulang berjalan menghantar orang yang mati ke kubur, dan berulang-ulang menolong segala orang yang kesusahan. Maka sekalian yang demikian itu terlebih afdal daripada ibadah yang sunat, kerana perbuatan yang demikian itu dibilangkan akan dia daripada ibadah. Lagi menyukakan akan hati orang Islam, kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man asbaha yaumal jumu'ati sha'iman wa 'ada maridan wa syahida janazatan wa tasaddaqa sadaqatan faqad awjaba lahu al-jannah. Artinya, barang siapa berpagi-pagi hari Jumat puasa dan ziarah, ia akan orang yang sakit, dan hadir ia akan jenazah, dan memberi ia akan sedekah dengan 1 sedekah, maka sesungguhnya wajib baginya surga. Perkara yang keempat, bahwa tiada kuasa engkau atas yang demikian itu, tetapi masyghul engkau dengan hajatmu, kerana berusaha atas belanja dirimu dan belanja anakmu dan istri atau istrimu. Padahal sejahtera segala muslimin daripada kejahatanmu, dan sejahtera mereka itu daripada lidahmu dan tanganmu, dan sejahtera agamamu, kerana engkau tiada berbuat maksiat. Maka engkau dapat dengan yang demikian itu akan derajat ashabul yamin, yakni orang yang diberikan suratannya itu pada kanannya seperti orang soleh.
Karena engkau tiada dapat naik kepada martabat mereka yang dahulu itu, dan inilah sekurang-kurang martabat pada makom agama Islam. Jadi apa yang dikerjakan ada 4, saya ulangi. Yang pertama, mencari ilmu yang bermanfaat. Kalau yang itu tak ada, yang kedua beramal, beribadat, menjadi abid, beribadat untuk ya baca Quran kah, salawat kah, dan seumpamanya. Itu yang kedua. Yang ketiga, membuat pekerjaan sosial seperti ziarah orang yang sakit, menolong orang lain dan sebagainya. Yang keempat, baru mengurus urusannya sendiri seperti mencari makan untuk diri dan anak dan tanggungan dia. Jadi Al-Ghazali meletakkan yang itu nomor 4. Mencari ilmu itu nomor 1. Beramal nomor 2. Nomor 3, pekerjaan sosial. Yang keempat ialah mencari nafkah untuk diri dan keluarga. Kalau kita nomor 4 dulu, ya, mencari ilmu ini masa cuti. Atau setahun sekali dalam pengajian akbar cuti. Kalau tak ada banyak akbar, tak cuti, kalau kerja aku. Jadi maknanya kita letakkan agama itu nomor 12 bukan nomor 1. Sepatutnya agama kita dan mencari ilmu yang terkait dengan agama itu letak nomor 1. Itu sepatutnya. Jadi Al-Ghazali membayangkan satu saja yang memudahkan kita. Dia kata, seandainya engkau ketahui bahwa umurmu hanya 1 minggu sahaja lagi, kira-kira apa yang patut engkau buat sekarang? Kalau kita tahu betul-betul umur kita ini cuma seminggu lagi, kira-kira apa yang patut kita buat sekarang? Oh, saya nak kursus bahasa Jerman dulu lah. Tetap. Seminggu lagi nak mati, saya nak kursus bahasa Jepun dulu lah. Anda. Kalau tahu sebulan lagi nak mati, mungkin tak demikian. Sudah tentu mana tasbih aku, mana Quran aku, mana bekal akhirat aku. Ya kan? Macam itu. Bukan, sebenarnya umur kita bukan takat sebulan, bukan takat setahun. Besok aku boleh jadi mati kita. Oleh karena itulah, dahulukan yang patut didahulukan. Silap mendahulukan sesuatu, nanti kita akan rugi. Rugi dalam kubur, bukan apa balik ke dunia. Dan berada di liang kubur, apa yang baca imam pagi dan sembahyang subuh, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Itu permohonan orang kafir dalam kubur dan permohonan orang yang fasik dalam kubur. Sudah berada di dalam kubur, baru dia bertanya, Rabbana absarna, ya Allah, sekarang baru nampak yang Ustaz cakap hari itu ni. Hari itu Ustaz dah cakap lah. Ni baru nampak. Hari itu tak berapa clear, hari ini baru clear. Itu dalam kubur dah. Ustaz cakap hari itu, suruh banyak beramal akhirat, perbetulkan sembahyang. Dia tak buat. Kata dia pulang mengaji ni lepas siap dakwah dia. Dia perbaik rumah dia. Perbaik rumah siap dakwah. Kata lepas kenduri pula. Lepas kenduri pula, lepas pencen pula. Lepas pencen dia kau menjaga pula. Kenapa lah? Bila lagi nak buat akhirat? Ya kan? Kalau tak dalam kubur, Rabbana absarna wa sami'na, nak balik ke dunia, malaikat pun tanya, hamai mana hari? Kata aku mana dunia lah. Pasal apa hari itu tak buat? Aku silap lah hari itu, pulih dah aku nak balik ke dunia. Ni, para ulama ahli tafsir mengatakan, seandainya orang yang menyesal dalam kubur ni, seandainya diberi peluang ke dia kali kedua, tak apa. Lah boleh engkau balik ke dunia, boleh. Kali bagi hidup balik, nak beramal baik-baik, boleh. Dia buat perjanjian, dia pun mati stem apa semua lah. Kadang-kadang buat perjanjian lah. Para ulama mengatakan paling tahan dia cuma 6 bulan. Yang kata nak beramal, nak sembahyang betul-betul, takkan 6 bulan. Itu dah mati dah, hidup balik. Paling tahan kesegarannya takkan 6 bulannya. Lepas tu patah balik macam asal. Kecuali bila dia mengaji. Ada kecuali. Bagi orang yang mengaji ini, tak payah masuk kubur lagi pun dah sedar. Walaupun dia tak masuk kubur lagi. Itu kelebihan orang yang mengaji. Orang yang tak mengaji ini, dah masuk kubur, nak patah balik ke dunia, dia takkan 6 bulannya. Cuba tengok.
Bila ada kematian berlaku di sebuah rumah, Allah Yasin yang berdebu pun terbiak di semua. Quran yang berkulat terbiak di semua. Membaca Quran, baca Yasin. Lagu Hindustan tak dengar bunyi. Lagu Piramli pun tak dengar bunyi dah apa semua. Bapa nama. Dalam suasana kematian, takkan berapa lama? Paling lama 1 bulan dah. Lepas itu dia bunyi pembelaan, akhirnya dah macam biasa tak ada apa. Macam pok dia tak mati, dia bunyi bongrang-bongrang balik tak ada apa. Hari itu dalam beberapa hari selepas kematian orang tua mereka kosong, tak ada bunyi benda yang lain. Ada bunyi Quran lah apa semua. Radio kita kalau raja yang mati sehari baca Quran dia. Terbetul patah balik bongrang-bongrang balik. Kita tak hari atau apa? Tak hari, lepas tu dia patah balik. Itu dia. Lepas tu dia buat hilang dah kematian. Hilang dah suasana kematian. Dia patah balik buat dasar balik. Dia tak tahan. Kecuali dia mengaji. Bila orang kita cepat lupa, apalagi Melayu cepat lupa. Cepat lupa. Lupa. Dia kesedaran itu boleh pudar balik. Kecuali bila mengaji. Kalau selalu mengaji macam ni, dia tertanamlah rasa kesedaran untuk membuat persiapan ke negeri akhirat insyaAllah. Terus. Adapun martabat yang ke bawah daripada ini, maka yaitu ashabus shimal, yakni orang yang diberikan suratannya itu pada kirinya, yaitu orang-orang yang dipermainkan oleh syaitan, karena mereka itu masuk dengan sesuatu yang menggugurkan agama mereka itu. Wal'iyadzubillah. Atau memberi kesakitan dan kejahatan kepada hamba Allah yang muslimin. Maka inilah martabat yang membawa kepada kebinasaan di dalam dunia dan akhirat. Dan seyogianya engkau jauhkan akan martabat yang akhir ini. Ketahui olehmu hai Talib bahwa segala hamba Allah itu pada hak agamanya 3 perkara. Pertama, salim, yakni sejahtera daripada siksa, yaitu seorang yang menyimpankan berbuat segala yang diperlukan atasnya dan meninggalkan ia akan sekalian maksiat. Maksud menyimpankan itu meninggalkan. Terus kedua, robeh, yakni mendapat laba, yaitu seorang yang berbuat segala yang diperlukan atasnya dan menjauhkan daripada segala maksiat, serta ia membanyakan akan segala yang disunatkan. Ketiga, fasir, yakni dapat rugi, yaitu seorang yang meninggalkan akan yang diperlukan atasnya dan mengerjakan barang yang ditegakkan atasnya. Maka jika tidak kuasa engkau menjadikan dirimu itu pada martabat yang robeh, yakni yang dapat laba itu, maka hendaklah engkau jadikan dirimu itu pada martabat yang salim, yakni yang sejahtera itu. Dan hendaklah engkau takuti akan engkau jauhi akan martabat yang khasir, yakni yang dapat kerugian itu. Ketahui olehmu pula hai Talib bahwasanya bagi hamba Allah itu pada hak segala makhluk 3 perkara. Pertama, seperti malaikat, yaitu mereka yang berbuat kebajikan kepada makhluk dan kasih sayang akan mereka itu dan memasukkan kesukaan ke dalam hati mereka itu. Kedua, seperti binatang, yaitu mereka yang tiada berbuat kebajikan kepada makhluk dan tiada berbuat kejahatan akan dia. Tiga, seperti kala dan ular dan segala binatang yang buas, yaitu mereka yang berbuat kejahatan akan makhluk dan tiada diharap akan kebajikan kepada makhluk. Maka jikalau tiada kuasa engkau jadikan dirimu itu seperti malaikat itu, maka jadikan dirimu itu seperti binatang. Dan jangan kau turun kepada martabat kala dan ular dan segala binatang yang buas itu. Sehingga jangan engkau masuk pada tiap-tiap hari dan malam, melainkan dengan sesuatu yang beri manfaat bagimu di dalam akhirat atau sesuatu yang beri manfaat bagimu pada kehidupanmu di dalam dunia yang menolong atas akhiratmu. Maka jikalau tiada kuasa engkau mendirikan akan agamamu pada berbuat ibadah serta bercampur dengan manusia, maka hendaklah engkau jauhkan akan segala manusia itu seperti engkau bersembunyi sendirimu. Dan jikalau engkau bersunyi sendirimu, niscaya engkau kuasa mendirikan agamamu pada berbuat ibadah. Maka jikalau tiada kuasa akan yang demikian itu, maka hendaklah engkau tidur. Maka yaitu terlebih baik daripada duduk berkhobar yang tiada memberi manfaat akan agamamu atau memikirkan akan yang demikian itu. Karena sabda Nabi SAW, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Artinya sebaik-baik Islam manusia itu meninggalkan sesuatu yang tiada memberi manfaat akan agama. Wallahu a'lam. Masya Allah. Sampai situ dulu kita insyaAllah. Ini ada satu soalan bertulis ya, yang kita layani soalan bertulis saja. Saya dipahamkan yang dibolehkan tayamum ialah debu tanah yang suci lagi menyucikan. Tetapi ada juga yang mengatakan boleh saja bertayamum
dengan debu yang ada di dinding atau debu yang dikerusi. Mohon penjelasan. Dalam mazhab kita Syafi'i cuma debu yang suci, yang di dinding seperti di marmer kan di Masjidil Haram itu dalam mazhab Hanafi saja. Mazhab kita Syafi'i mesti debu yang bersih. Kalau mazhab Hanafi dia boleh daripada debu dan daripada adik-beradik tanah. Adik-beradik tanah ini macam batu, macam semen dan sejenis-jenisnya semuanya dibolehkan. Kalau kita mazhab Syafi'i hanya menggunakan debu yang bersih. Wallahu a'lam. Buka kembali doa akhir majlis pada muka surat 100. Al-Fatihah. Ya Rabbana اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتل علينا توبة تصل بكل أوبة واستر لنا العورات وآمين الروعة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيران أصابا والمسلمين أجمعين يا ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سوء صلى وسلم ربي عليه عند حبي وآله وصحبه على نفس الصبي والحمد لله في البدء والتناهي والحمد لله في البدء والتناهي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.